Pha salni salo 49 Samono amchaini tong kosong tongnai lukurok rega samung khlaiwi rang manya wngmano twiwi YTF bodolni bwkhaktwi Samono hatini simi Samono block jora lahar himbotok khlaiwi Samono block o deputation rwlaikha. Paithago sakha, twi lahar tei chwng pherang kwrwi wngmani jwngjalrokno bo twiwi khorang tisalaikha hwnwi. Teibo tamo sakha khwnai naidi borokni khuktwino swrai swrai khe. Bureau Report, North East Tripura. টাকা দিতে হবে। YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Marinai! Marinai, marinai! Dati dati busu sarna bagwi regani rang marinai! Marinai, marinai! YTF no hojlai Tripura hawa chusanai! Chusanai, chusanai! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tini deputation o dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Tini o deputation o samna RD block o dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Regani rang marinai! Marinai, marinai! প্রতি এলাকার মাঝে অথবা পঞ্চায়েতের বিভিন্ন ফান্ড থেকে চৈত্র সংক্রান্তি উৎসব পালন করার জন্য প্রত্যেক পরিবারকে 2000 টাকা করে প্রদান করতে হবে। স্যার, আমরা জানি বিগত বছর এখানে, বিগত বছর, বিগত বছর দীর্ঘদিন চলে গেছে, চৈত্র মাস সংক্রান্তি আমরা ট্রাইবাল জনজাতি এলাকাতে রেগার ভরসায় প্রতি বছর। তো আমরা দীর্ঘ বছর দেখি যে আমরা চৈত্র সংক্রান্তি আসার আগেও অ্যাডভান্স হয়ে আমরা রেগার মাধ্যমে প্রথম যেটা প্রিপারেশন নেই পাবলিকের স্বার্থে। Chini electronic media no, chini, je chini block deputation samna RD block no, chini YTF ni bwkhaktwi. Chini dabi wngkha, main dabi wngkha ek number অতি সত্বর বকেয়া রেগার মজুরি অথবা পঞ্চায়েতের বিভিন্ন ফান্ড থেকে চৈত্র সংক্রান্তির উৎসব পালন করার জন্য প্রত্যেক পরিবারকে 2000 টাকা করে প্রদান করতে হবে। Tei bo BDO sir chwngno sakha je koyek din bisingo je noni FTO sir rang khanai hai chwngno asas rwkha BDO sir. Tei dui number wngkha অতি সত্বর রেগার মজুরি বৃদ্ধি সহ নতুন কাজ চালু করতে হবে এবং 2023-24 অর্থ বছরে বকেয়া রেগার মজুরি প্রদান সহ হিসাব নিকাশ দিতে হবে। Ani khorang de chwng tongma de. Aswk khe abo wngkha bo rega mujuri tabuk age tongmani 242 taka, tabuk bari abono 257 taka khaijak hwnwi BDO sir chwngno kok rwjak. Tin number wngkha Samno blocker বিভিন্ন ভিলেজে পঞ্চায়েতে অথবা গ্রামে পানি জলের সংকট চলছে, অতি সত্বর প্রতিটি গ্রামে পানি জলের সুব্যবস্থা করতে হবে। Abo chwng BDO kok bo samani pore uskango bo BRC hall o bo kok salijak phuru DW side je jaga area twi kwrwi, abono bo kaisa list phaini sajak, list mani pore bo wngkha twi sorinani bagwi chesta khainai hinwi chwngno BDO sir kok rwjak. Samno block অন্তর্গত এলাকার প্রতিটি গ্রামে যোগাযোগের জন্য রাস্তা সংস্কার ও বিদ্যুতের ব্যবস্থা করতে হবে। Hingkhe o lama bai current ni kok wngkha lama je tabuk Samno to Arunda abo akhujak hingkhe Manikpur ni Rajgarh panchayat, ajang tabuk lama wng paijak PMGSY ni through tei kam wngnai hinwi chwngno BDO sir kok rwjak. Aro Debasora. Hingkhe panch number khe প্রতিটি এলাকায় ভ্রাম্যমাণ চিকিৎসক এবং প্রতি এলাকায় মেডিকেল টিম এবং মোবাইল ইউনিট প্রদান করতে হবে। Jemon tabuk ei season o khe diarrhea, malaria wngo, oni bagwi chwng bono sakha kaisa je medical team daily daily thangwi pra pra thangwi check khainani bagwi je wngo tma sinangnai wngkha, hingkhe bono bo sao doctor bai officer bai kok salai bo omo hai team khai hwnani bagwi chwng BDO sir kok rwjak. Soi number khe ration shop o গ্রাহকদের চাল কম দেওয়া যাবে না। Mane protikta ration shop o chwng nugwi tongo je 35 kg je borok manai, bono 35 kg hoya bate nini mairung tini 10 kg, 15 kg kama hai khe chini public no thangwi tongo, khe bono tabuk chwngno BDO kok rwjak je bo SDM bai kok salai, tabuk je je ration shop o omo hai choli tong, bono wngkha bondo ma khainai khe kok rwjak. Gar kaisa hwnkhe sat number wngkha je PMAY গরিব, PMA service geo tag er মাধ্যমে final list প্রকাশ করতে হবে hwnkhe bo je bwskango geo tag khaijak chini nuk PMGNY ni twi je wngkha o tamo hinai wngkha kormochari ni wngkha job card number no twi o gorib je majak bwna roisa rwgo omo no chwng salaikha, salaimani pore bo sao wngkha kaisa gram sabha rok khai rwnai he gram sabha ni mote nokno list rwnai he chwngno kok rwjak. Aswkno chini dabi, hambai. Norok tini tam bagwi Samno RD block o block deputation rina nangkha? Belai khe hambai chini takhuk media press no. Tai nai tongnai jotono no hambai. Chwng tini oro YTF ba Sikla Mothani wngwi 49 Samno block committee ni oro Samno RD block o je 14 ta VC o prai 3 mas age je rega samung khlaimani, tabukbo regani kono payment wngya. Oboni bagwi sadharon public ni thani o chwng YTF ni bisingtwi wngwi khnakha. Tabuk bwskango poro eba khe sena ba busu. Tini chini Samno elakago Goria mela bo tongo, Busu ba Biju mela tongo, ba nini Riyangni kaisa o tongsa bo Hojagiri. Omo hai kwbangma chini je Tiprasani culture, chini Chakmarokni Biju, omo hai chini kwbangma jagago tini tongthok chathok tongnani bagwi chini Tiprasarokni puilani simino chwng omo hai khe chini kanmung chumung twiwi chwng chini traditional ba chini kanmung chumungno phunugwi tongo. Kintu ba tini o elakago Samno RD block ni under o o je rega tangmani bo rang maya, oboni bisingo kuno rangni bebosta kwrwijak, oboni bagwi tini chini Goria mela naina wngthok, Busu mela khaina wngthok, ma phano chwng je seba khainani, chwng chini je srishtini simi jeta chwng ma phano awan chuan chanani nwngnani chwng khulumo, omo hai khainani moton chini oro ekdom chaya wngwi tongkha ba obab wngwi tongkha. Oboni bagwi tini o chwng baidhyo wngwi chini manoniyo Samno RD block o chini Sikla Mothani wngwi YTF ni twidulmung bai chwng oro Tipra Mothani block committee 49 Samno ni wngwi ang bo kaisa phai sopaijak, ang bono help khainani ma phaikha, karon chwng obono nai tongmaya, chwng protibad ma khainai. Jodi chini Busu sanani bagwi, chini Tiprasani bagwi Busu sanani kuno bebosta khaiya hwnkhe, chwng wngkha khnani bisingo abar chwng kwrak andolon ma khailainai, jotokhon porjonto chini regani rangno ma rinai, regani rangno jodi rwi maya hwnkhe, regani rangno jodi rwi maya hwnkhe, i je block ni nini chini manoniyo rural, je Samno RD block ni je chini manoniyo BDO mohodoy ni bisingtwi je kunu bebosta khaiye chini Tiprasa rokno kom se kom proti poribaro 2000, 2000 khaiye ma rinai hiye chwng tini deputation ma khaikha. Aswkno hambai.